lithi iBhayibhile nxa ufunda uHebrews chapter number 13 ningabi verse number 5 ningabi ngabathandi bemali. Bhethe lesuke ndihlale kwezinqaqa. Hlale kwezinqaqa ndife ndingenanto kunoba ndikhuthuza abantu ndibakhuthuza ngeBhayibhile. Lithi iBhayibhile ningabi ngabathandi bemali. Ndume kakubi kule lali, ndume ngoba nezinto, ndume ngokutheba, ndume ngokudrive imoto ezinkulu, ndume ngokwaziwa, kanti kunabantu abakhalayo ngokukhuthuzwa ndim ndibakhuthuza ngeBhayibhile. Izwi lenkosi lithi ningabi ngabathandi bemali. Ngabi ngabathandi bemali. Ningabi ngabathandi bemali. Lithi funani tance ubukumkani bukathi zonke izidingo zethu yena uyazazi uThixo. Uyawuzibonelela ngofanele basezifumana izinto, hayi ngokukhuthuza abantu. Ngoba nabafuna izikhundla namihla, nabafuna izikhundla ezicaweni, abafuna izikhundla ngoba befuna ukukhokhela bezintando kaThixo ngokwezwi likaThixo. Bafuna izikhundla because bafuna imali, babonile uba izikhundla zecawe zinemali. Kodwa lithi iBhayibhile ningabi ngabathandi bemali. Umuntu othanda imali, umuntu othanda imali, umuntu othanda imali akanikeli nasecaweni. Umuntu othanda imali uthatha imali yecawe uyifunela kuye. Umuntu othanda imali uqhatha abantu ngezwi akabaxelela inyani. Umuntu othanda imali akasiboni isidingo nje sokunikela, akasiboni isidingo sokukhupha imali ayibhekise. Umuntu othanda imali uba ugqoga amaqhegwazana, wagqoga imali epeyi ewabiza imali. Sawuphelelaphi? Izalukazi zikhala ngabantu, zikhala ezicaweni, ungabi ngabathandi bemali. Amabandla ayaqhekeka namhlanje, imitshato iyaqhekeka, ifamily ziyalwa, abantwana emisebenzini kuyaliwa. Ungabi ngumthandi mali. iBhayibhile linqandile loo nto leyo. Haleluya. Asishumayelele uRholamali, asishumayelele ukhuthuza abantu, asishumayelele haleluya. Kodwa izwi lenkosi limile. Hebrews chapter number 13 ningabi ngabathandi bemali. Buza uJudas, wayehamba noJesu Kristu, ehamba naye kodwa ngenxa yemali wahlukana nenceba. Lithi iBhayibhile wahamba wayodayisa ngoJesu ukuze ayoxhonywa emnqamlezweni ngenxa yokuthanda imali. Into zelizwe zingakuhlukanisa noThixo, imali ingakuhlukanisa noThixo, ukuthanda izinto eziphezulu neziphambili. Ungamncama uThixo uhambe nezinto, uqhatha abantu uthi benza into ezirayithi besenza amahlazo namanyala because beza nemali, uthanda imali yabo, unqatshiva. Lithi iBhayibhile wena haleluya. Sakhula kunomhlabelo sasihlabelela kulelali othi wena ukhomba indlela uphinde ujike litshaba levangeli. Khona izinto abantu babezishumayela zeyinyaniso but namhlanje abasathethe ezo zinto because bafuna imali. The first thing nangoku yenziwa ecaweni, ufika unikeza ifomu kwenzela uba urejistwe ube phansi kwale ca uzokhuthuza imali. Mali. Ningabi ngabathandi bemali. Ngabi ngabathandi bemali. Bakhala abantu ecaweni, Thixo sincede, ndenzele le nale into, ndawukukhonza, ndawukuthi ayenze uThixo loo nto leyo ka umuntu atshala ithemba. Ucimba ukhatha abantu, ukhatha uThixo. Ningabi ngabathandi bemali. Haleluya, Nkosi bayisi.